Ok, mbuo nyei, gorngv laengz zingh oc. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv mbuo loz-hnyangx naaiv maaih zei maaih naanc nyei hnoi mbuo, daaih mbuo heuc mbuo zungv tengx mbuo baaix cuotv mingh oc. Mbuo yiem naaiv mbuo jiez gorn oc. Yietv baaix, baaix cuotv jien-fei ziqc sic forng munc baeqc kouv zaang. Nyic baaix, baaix cuotv baeqc bouh, bouh nzaic zingh fei gueix wuon. Faam baaix, baaix cuotv mv bung nduoc louc hieh zienh orqv gueiv cung. Feix baaix, baaix cuotv cietv zei betv naanc tin wuonh deic wuonh cung. Hmz baaix, baaix cuotv guaav cai porx doix maengc sic fei. Luoqc baaix, baaix cuotv qauv ei, qauv buoqc zingh kuonx naanc fiem. Ok, yie mbuo baaix liuz cietv zei betv naanc baaix cuotv fei tin wuonh nyei, aengx youh fungx cuotv fei tin wuonh nyei oc. Liuz mbuo bieqc daaih, mbuo baaix jienv baaix nyaanh bieqc oc. Yietv baaix sienh ien sienh fuix sienh zui singx buv youc. Nyic baaix faam naamh fei nyouz fu'jueiv duqv baengh orn. Faam baaix mv bung saeng-eix luoqc louc duqv tongh haengh. Feix baaix cietv fing dangh saeng ziux wangc betv baeqv ninh. Hmz baaix juov longh fu'jueiv ziepc ceqv duqv dunh yunh. Luoqc baaix tim cai tim doix zinh zoih fuqv-luqc mienz winh duang. Cietv baaix naamh mienh cong-mengh nyouz lienh liz. Betv baaix Iu-Mienh zeiv-fun guaih qauv ziepc Iu-Douh. Laengz zingh oc. Yie naaiv mbuo baaix bieqc baaix sienh ien sienh fuix bieqc daaih baaix jiem baaix nyaanh baaix cai baaix doix bieqc daaih bun jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv. Mbuo daaih nyei dorngx daaih nyei se dauh dauh daaih taux dorngx nzuonx taux dauh biauv daaih se cing-gitv nzuonx baengh orn oc. Nyungc hnangv nor mbuo Ok, laengz zingh oc. Mbuo paaix mbuo deix maah. Laengz zingh. Yie naaiv mingh ninh mbuo baaix mbuo nyei, mbuo aaux fangx loh, aaux maa ong, aaux liuz, aaux liuz, da'yietv naaiv yie gorngv heuc mbuo bun mbuo nyei laangc zuqc hleix oc. Da'yietv mbuo heuc bun daaih Zeux Longh Hin. Zeux Longh Hin mbuo yaac jauv jiex nyei zipv mingh sipv nor. Maiv yietc daaih daaih maah. Zeux Longh Hin, jiex daaih Bienh Fuc Siouc, naaiv ndau nyei Liouh Ceix Fuqv, Leiz Zanh Yunh, mbuo daaih zipv jienv, mbuo sipv dorn zipv jienv mbuo jangc dorn oc. Yiem naaiv mingh mbuo siang-mienh naaiv mbuo siang-laaic nyei. Da'yietv Maxim Zanc Krista. Tiger and Chanel. Meih taux mbuo maiv haiz oc, mbuo nyei za'gengh jiex daaih Colin Ahari. Jiex daaih Memphis and Addison. Braden and Audrina. And Landon and Giselle. Thank you. Mbuo zuqc laaic heix, mbuo. He's gonna stand in the middle and take a picture with you guys. Oh, one on each side. Okay, look over here. Memphis, get closer to Harley. There. Okay, sorry. Look at the photographer. He's gonna stand in the middle and take a picture with you guys. Oh, one on each side.